Nyob zoo os, hnub no peb tuaj de zaub na, qhuav de ib pliag xwb mas kuv twb tau ib phiab loj loj li no mas zoo li zoo xwb os. Cov tom no mas yog cov yub kuv niam wb tseem tshib mas tuab tuab, vim rau qhov tias tau tuab tuab mas wb tseb dua tseb thiab pheej tsis tuaj ces wb tseb ob peb lwm ces thiaj li ntau ntau na. Tab sis kuv hlub hlub lawv, kuv hlub lawv mas kuv yeej tsis xav nres lawv noj lawv thiaj li ntom tes. Tab sis kuv yeej hlub lawv tiag rau qhov tias lawv mos mos heev na. Lawv mos mos heev mas kuv tsis xav de lawv noj li ntag. Tab sis cov tuab tuab pem no kuv yeej muab nrob kom sib. Cov no no mas yog zaub xa lav tab sis mas kuv tsis khoom thiab ces kuv pheej mus ua hauj lwm ces lawv twb lam kam ces kuv yuav muab nws nrob kom nws loj loj phav phav yam cov loj loj no. Ces lawv tsis txawj dob ces lawv dob do tsheej thaj tsheej thaj ces tsis muaj zaub ho. Nrob ces yuav tsum tseg me ntsis me ntsis thiab. Qhov pem no yog kuv dob ces tseg me ntsis me ntsis li ntawd. Cov tom no tseem tsis tau dob. Ces kuv niam tuaj dob zaub, kuv niam tuaj pab kuv dob zaub os. Kuv daim teb loj loj heev. Kuv daim teb loj loj heev ua tsis paub tag li lawm. Cov zaub no mas mos mos heev na. Mos mos mas kov kiag no mas dam nkij nkuaj xwb mas kuv hlub dhau. Ib hau no mas phav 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 tag zog. Mas nkij nkuaj nkij nkuaj xwb mas yeej tsis xav muab nws nias tsam nws dam lawm. Tsis xav noj lawm li hom, cia saib xwb. Yog lawv nyob li no xwb lawv txhob txawj laus no ces cia lawv nyob saib xwb. Mos tshaj. Nyob Meskas teb chaws no los peb tsis rau chiv li na. Zaub tham mas xaj xwb os. Zaub tham mas xaj xwb peb cia li nphoo av tso av rau ces cog xwb, tsis rau chiv li na. Mas yeej zoo heev li na. Kuv niam wb tuaj dob zaub os. Cov dos no twb txawv txawv no tsis tag. Es dob mas dob cov me me hauv ko kom nkhav. Cov loj mas ob yog. Kuv daim teb loj heev na. Loj heev mas thiaj noj tsis tag. Paj dos lawm, paj dos zoo nkauj kawg. Teb loj loj thiab mas zaub txhwb. Yeej muab dob hom, dob kom nws nqha, cov no ntau dhau lawm kuv tau muab nws tshib. Dob ces kuv mam hais kuv tus niam ntxawm thiab kuv niam lawv tuaj nqa ib co pem noj na. Me zaub txhij zaub txhua muaj tas li os, zaub liab zaub dawb zaub ceg ntev ceg. Rau qhov kuv daim teb loj dhau heev ces kuv tseb ib puas tsav yam li. Tus no twb yuav txhawv tam sim no. No cov zaub ceg ntev ko nws yeej zoo ko niam. Mos dhau ces nws cia li tshib nquag las kav. Tau muab lawv dob, tsis dob lawm ces tsam lawv cem peev thiab. Ces lawv cia li yuav tuag, ces lawv cia li yuav tau txhawv paj li ntag no hos. Tseg zaub txho, zoo ntsaws hauv mam zoo noj. Tau muab lawv dob li no kom lawv kha rig lawm. Ces yuav tu siab ib zaug thiab os. Tiam sis yog tau pab dob los ntshe xyoo yuav tu siab. Tab sis nej yuav tsum tau paub dob mas nej yuav tsum paub dob hais tias Dob ib co tseg ib co mas nej txhob muab dob tag nrho es do tsheej thaj tsheej thaj na, kuv tsuas qhia nej li ntawd xwb. Es txhob cem peev mas sis tsum cia ib dos ib tug. Txhob ua kuv txiv muab dob tag nrho liab ploog ntawd na, ces tom tej ces twb muaj zaub ntau ntau ho tom no ces do dus ces tsis zoo na. Muaj zaub iab thiab na, zaub iab, zaub txhwb, zaub txhuv ntuj tib si, muaj txhua yam li os. Mos tas li os, xyoo mas txawj txawj tseb zaub thiab mas, zaub xam lav, xam tsis lav muaj tag li lawm. Yam. Me zaub txhuv ntuj tib si li lawm. Cov zaub txhwb no tseem tsis tau loj ces ob hnub ces mam tuaj dob. Zaub txhwb qaib, me dos raj dos cauj muaj tag nrho li os. Ntawm teb loj loj thiaj li cog ua ntawd txhua yam puv nkaus no na. Tab sis tsis ua cas, cog li no thiaj tau noj. Mas twb luag loj tsis tau. Xyoo hlub zaub dhau hwv twb luag loj tsis tau. No kuv niam wb rob tau ib co zub zaub, ces wb dam tau ib co zaub paj. Nyob ntawm kuv qab tsib taug xwb os. Kuv ua teb ntawm kuv lub tsev xwb os. Cov zaub no yog zaub paj yeeb na, zaub kav paj yeeb os, tsis yog paj yeeb tab sis zaub kav paj yeeb tawg paj daj, tab sis lawv zoo zoo nkauj xws li coj nej mus saib. Nws zoo ib yam li tsob no na. Cov no mas tseem mos mos heev, kuv yeej tseem tsis tau de lawm. Mos mos heev na. Ces kuv txiv yawg tuaj pab kuv dob ces do tag na. No yog tsob paj dos na. Ces kuv tus niam npawm nws twb muaj ib co paj dos tom no thiab os. Ho kuv muaj ib tug niam npawm nws cog ib tso pub nram no thiab os. Peb lub tsev nrad ces peb yuav muab rhuav ces peb yuav ua lub tshiab no tab sis muaj muaj kab mob ces peb tsis tau ua na. Ua tsev rau khoom. Ces kuv niam tseem dob zaub. Tauj dub tsis tau loj, tauj dub tseem nyuam qhuav pib tuaj ib tug, peb cog ib tug ib tug ib lub hauv paus no ces lwm hnub nws loj loj heev na. Tuaj ntau ces ntxhov nphoo xwb os, hnub kuv mam rov qab thaij rau nej saib dua. Ces mam ntsib nej dua, ua tsaug nawb, mas nyob zoo nej sawv daws cov sister thiab cov viv ncaus nyob tim Nplog teb.